Assalamualaikum guys, kembali lagi di video saya. Kali ini saya akan memasuki ke tempat kerja. Namun kita lihat cuacanya mau hujan, tapi mudah-mudahan nggak hujan ya. Gimana keseruannya dan mau gimana lihat kondisi jalannya, kita langsung aja ke videonya. Oke, kita lanjut ke perjalanan. Satu anak, yang penting masakannya enak. Bagaimana? Lanjut. Aku beli mama muda, senyum geniklah selalu menggoda. Buatku mabuk kepayang, jadi lupa jalan pulang.
guys, kali ini kita sudah sampai tujuan. Alhamdulillah sampai dengan selamat. Walaupun hujan yang sangat deras tadi, hampir-hampir saja terpuruk atau menyangkut guys. Terima kasih sudah menonton sampai selesai, dan saya minta teman-teman bantu saya untuk membuat video selanjutnya, dan bantu saya semangat dan subscribe video saya guys. Dan teman-teman bantu sangat dengan video-video saya, subscribe yang terpenting biar saya lebih bersemangat lagi. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.